Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja ar uggwá hóbor loi házir ói giyí. Onorár fore cúruttún onoráre aijja beca beci kúcir hóbor hoiyum. Toi bái, eniyan toi ek din dui dinor bútore endilla Hamas torfóttu onorá dekódde sair zona. Ei sair zon Israelor IDF ze military ókkol asé Gazar mazé hámla gorónor zoriya, Hamasor hámlar zoriya jahannamot foicé, mani mori giyói tará ehón Hamasor zoriya mara giyé Gazar mazé. Toi bái, onorá ar dui zon zun dekóra, ei dui zon ó mara giyé. Ei dui zon mara giyé de bái, Jordanor torfóttu uggwá endilla furan, Jordanor mazé furan uggwá endilla, Jordanor mazé endilla sorkaror mazé ham goijjíl de uggwá furan uggwá endilla fulic otóba Jordanor fulic. Toi íba bái, íba endilla fulicottu resign loi félai, loi baade Gazar mazé hána dibálla buli hoiyóre, hána baçibálla buli hoi, endilla Jordanottu gari loiyóre, endilla sorkarottu ezazot loiyóre, Israel razir abbattu ere gari loiyóre, endilla goille Jordanor bordaror faraiyóre. Toi bordaror zetót mazé Jordanor bordaror faraiyé, farai mottor Israelor bútore goille, hána endilla Gaza zaito diya. Toi bái, muúntu Israel IDF itaráre deikké. Deikké mottor ite Gaza taza itattú íbattu foraiyé goi, íba mazé íba manúic maijjé. Íba direct gari Israel IDF ókkolor uore solai di félai. Solai donor zoriya dui zon onorá zin dekóra, ei dui zon IDF inor zoriya mara giyé. Mani só zon, ei dui dinor bútore só zon IDF or manúic Israel military mara giyé. Din dui dinor bútore só zon, mani sair zon Gazar mazé Hamasor hámlar zoriya mara giyé, dui zon Jordanor bordaror mazé, bordar Israelor gure Jordanor endilla ziba furan sainik asé íbar zoriya mara giyé, kintu ziba ei gari loi dholi diyé, Israelor torfóttun íbareyó hámla goríyore mari félaiye. Toi bái, sirif ín no bái, iyattún bar ekkán onorá hótara report, só report iyanor mazé aiccé de, iyanor mazé hoódde Israelor military ókkol, zin soldier ókkol asé, tarár torfóttun parliamentor mazé hoódde Netanyahuye nizor faidalla buli añáráre Gazar mazé bola zuri, bola zuri Gazar mazé zaibálla buliyóre mojbur gorér. Ehón añára biyaraimma, ehón buijjó né ki de, añára ehón biyaraimma, añára bile Gazattu wafes aiccé de ín bái na. Buijjó né, añára ehón biyaraimma. Ar añárar fuañijja ókkol zin aró IDF ókkol asé, military ókkol asé, ín ehón nizoré nize mari félar, mani nize nize suicide ór. Israele kende nizoré nize, nize suicide ór, zun entu Gazar mazé genocide gorí aiccé bái Israel IDF ókkol, ín ehón Gazar mazé Netanyahu torfóttu abar ítarare Gazar mazé endilla genocide gorí félaibolla, di félaibolla buli kucíc gorér, kintu bái tará zaibálla bilkul razi nái. Onorá report só, nizor decór parliamentor mazé hoódde añára bilkul Gazar mazé, Netanyahuye nizor faidalla buli añára théli théli Gazar mazé moribálla buli di félaidde, buijjó né, añára biyaraimma. Ehón añára biyaraimma, ehón añárar fuañijja ókkol zin asé, ehón ín fol ói giyói, ehón nizor baade nizoré nize, ehón honó mikká mari otóba fáñci di nizoré nize mori zargói, suicide ói zargói hoiyóre hoi. Toi bái, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor, zen Britain asé, mani British, Britishor torfóttu hoiyé de, añára e macor bútore endilla Folostinor dec hísabe, Israel zendilla dec, Folostinor endilla dec hísabe añára Britishor torfóttu mani loiyum, kintu íbar torfóttu, endilla Britishor torfóttu aró hoódde, endilla Amerikattu dar Israele añárar uore beci pressure ókkol banaiyé, Folostinor dec mani noloibólla. En hoiyóre hoór, kintu añára Folostinore e macor bútore dec mani loiyum, en hoiyóre endilla Britishor torfóttu hoiyé bái, en hoileyó kintu bái, en házar óile yián ekkán kafer dec hísabe biccác gorí no faijjum, kintu hoiyé hísabe onoráre hoóidde, kintu Amerikattu de Israelttu furafuri kucíc gorér Folostinore dec mani noloibólla, buijjó né bái, UN or mazé. Toi bái, kintu Britainor torfóttu hoiyé de e macor bútore añára Folostinore dec hísabe mani loiyum, Israel zendilla dec mani, añára Folostinore endilla dec mani loiyum, en hoiyóre hoi. Toi bái, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde bái, háziri onorá hoi faro UN or mazé zibá ki asé bái, two state solution, mani ceasefire gorí félaibolla buliyóre, Gazar mazé jong bon goríbolla buliyóre UNSC r mazé ki goijjé, 15 wán dec, 15 wán dece vote goijjé, 15 wán decor bútore 14 wán dec vote diyé de hondilla Gazar mazé jong ehón bon goró hoiyóre 14 wán dece vote diyé, 15 wánor mazé ekkán Amerikaye vote no de bái. Te ki goijjé, aró veto power ore ki goijjé, estemal goijjé Amerikaye. Endilla hamla, Amerikaye veto power estemal gorónor zoriya zibá ceasefire resolution asé, íbare ki gorá no za bái, pass gorá no za UNSC r mazé. Onorá uggwá maiyafua tuli dekí de bólde Amerikar hánki zibá ehón UN or mazé veto maijjé maiyafua íba. Toi bái, hás gorí report mutabek 7 October lóti e foijjonto, 7 October lóti e foijjonto endilla UNSC r mazé endilla 15 wán dec íne endilla Folostinore, Gazar mazé ceasefire gorí félaibolla buli sóbar foijjonto endilla resolution ore ainné, mani endilla meeting ókkol goijjé, sóbaror mazé sóbar Amerikar torfóttu ki goijjé, veto maijjé bái. Sóbarottu sóbar veto maranor zoriya ekbar uddá endilla Folostinor endilla Gazar mazé ceasefire óibolla, jong bon goríbolla buli ere hoódde, kintu jong bon goríbolla buli Amerika razi no ónor zoriya, veto power estemal gorónor zoriya, aijjó foijjonto Gazar mazé jong ókkol lattat solat asé bái. Toi bái, arekkán beci sobse dhoóñr report bái. E hóbor ibar mazé yián óilde sobse beci dhoóñr report, añára report ziyán dekór, yiánor mazé bái Hamas torfóttu officially hoiyé de. Hamas torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, ziín Israelor hostage ókkol añárar eçe asé, ziyata asé, Israelor public ókkol ziín ki asé, añárar átor mazé dóijja asé. E public ókkol, e hostage iínoré, Israeli iínoré añára Gazar alok alok zagar mazé eijjí. Mane ehón añára ítararé alok alok zagar mazé ehón eijjí, Israelor hamla zoriya ítara mara zaibo. Añára ítararé ar safety security nogorír, mane age hostage ókkol iínoré Hamase ful basaibálla buli kucíc goittó, ítararé nize Hamas moilleyó zun manúic ókkol Israelottú dóijje de asé, ítararé basaibálla buli kucíc goittó. Kintu ehón Hamas torfóttu hoiyé de añára bilkúl manúic ókkolore basaibálla kucíc nogorír, kiyólla hoilé Netanyahuye endilla gorí hamla ókkol gorédde. Netanyahu nize nizor decór public zun asé, ítararé prowa nogorér, ítararé basaibálla kucíc nogorér, te añára kiyólla basaiyum hoiyé. Te iben arekkán sobse beci dhoóñr hóbor, onoráre añí haillar hóbor ottu mazé añí eggúa antazi gorí hoiyí, kintu yar report muúntu aiccé. Report or mazé aiccé de hondilla só bái, ehón Saudi Arob baade endilla Kotor yó Israele ziín hamla ókkol gorédde, hálot ókkol ziín endilla Middle East or mazé endilla ziín fattarazi ókkol, bormaci ókkol ziín gorér Israele, iínor hálot dekíyore endilla Kotor yó endilla Pakistánor fúañti zibá Saudi Arob or goijjé de agreement asé, íbaré sign gorí fare, en hoiyóre hoór bái. Mane, foila Saudi Arob or hamla gorédde óile Pakistane nizoré nize buzíbo de, Saudi Arob or uore hamla óiye de no, añár uore hamla óiye, en hoiyóre duní dece ekkán iyanor uore hamla goríbo, endilla. Endilla Kotor yó zodi íba zodi sign gorédde óile, Kotor or uore zodi hamla goijjé de óile, sirif Kotor or uore goijjé de no, Saudi Arob or uore de Pakistánor uore hamla goijjé de endilla mana zaibo. Yar baade tiní dece, ze dece Kotor or uore hamla goijjé, Israel zodi hamla goijjé de óile, Israelor uore tiní decóttu hamla gora foribó, deal íba mutabek. Te endilla Kotor zodi endilla deal íba sign gorí dile aró Arob dec ókkole gorí dile beca beci mozbut óibo, Arob dec ókkol ar beca beci muúntu zaire faida óibo, Israel Amerikaye dhoraibo. Tobe onorá to hoi faro Gaza mazé ziín genocide ókkol gorér, iínoré beca beci dhoóñr dhoóñr company ókkole support gorér, házir social media ziín company ókkol asé, iíne yó support ókkol gorér dahá zar. Ar hátiyar ókkol ó beca beci bese de endilla ókkol dahá zar. Onorá saidé group hodún leká asé, or bútore onorá siniba de iínoré añí hoi. Ziín Gaza mazé endilla war ore support gorér de, Israele ziín hamla ókkol gorér, iínoré support gorér de, modot gorér de asé endilla Amazon, Microsoft, baade Meta, Google, endilla aró Intel, endilla aró dhoóñr dhoóñr ziín asé, endilla ki ókkol asé, company ókkol asé, iíne yó endilla Yahudi ókkol, iín ziín dhoóñr dhoóñr company ókkol asé, iínor malik óilde Yahudi ókkol, Yahudi ókkol endilla Israelor modot ókkol gorér, tiañ foicá ókkol der, Gaza mazé genocide iínoré ar support gorér, endilla kobza goríbolla buli gorér. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr hóbor, endilla Yemenor hóti gorér hoto lattat hamla ókkol gorí zar, hamla ókkol goillé yó Israel torfóttu iínoré uñsi félai farer, kintu bái ar onorá só video só, Israel endilla hóti group zibá drone loiyóre hamla goijjé, hamla gorónor zoriya Israele uñsi no fare, ekot uñsi no farónor zoriya direct endilla Israelor bútore zaiyóre fuji, onorá video zibá dekór, ibá mazé dahá giyé de ibá ta. Tobe direct zaiyóre fottí uggúa Israel bái beci mozbut, nizoré nize gal mare de mozbut óileyo, kintu Yemenor hóti group ottún ekbar mazé duwá tinnúa missile yátoba drone endilla ki goré de, drone loiyóre uottú urai de. Buijjó né bái? Endilla giyé no de uñsi no fare, maze maze dhang gorí fori zagói Israelor maze. Keén mozbut dehón hobo, nizoré nize mozbut ói beca beci gal ókkol kintu mare. Buijjó né bái? Onorá video no dekó, hondilla gorí zai foijjé goi, Israele uñsi no fare, Amerikar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkolore estemal gorér uñsibálla buli, kintu yar baade yó uñsi no farer, Yemenor hóti group ziín ki ókkol gorér, cótor maze beci óde, cótor maze 8, 10% óde hámaká hamla fore goi hóti group. Asóle hóti group hamla goré de Israelor uore, aijja endilla direct hamla foribói, missile zibá mari, drone zibá mari diba Israele zai foribói en hoi goré de no. Endilla hóti group ibá hamla ibá zoriya, endilla Israele to beca beci tiañ ókkol luksán ó, hás gorí gorí. Kiyólla hoilé ziín dhoóñr dhoóñr airport ókkol asé, endilla dhoóñr dhoóñr endilla sódori goré de boat ókkol asé, iínor maze ziín sódori goré de manúic ókkol asé, ar boat ókkol aiyé, iín no aiyé, iínor dhore endilla plane ókkol solai no fare, kiyólla endilla Yemenor hóti group or missile asé, ekká plane ot bazibo buli endilla beca beci Israelor to economically endilla tiañ foicá luksán ó, Yemenor hóti group hamla zibá goré ibá zoriya. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr hóbor, Iranor zibá ki asé bái, IRGC group or commander asé, ibá torfóttu hoiyé de, onorá dekó diba, onorá video só ibár. Tobe ibá video mazé hoódde, zibá 12 din na war soillé Israel loi Iran loi, ibá maze zetór maze Israelor torfóttu hamla goijjé, e thaimor maze añára beci dhorot accílam, asé beci maze dhang gorí hamla óiye, añára beca beci dhorot accílam. Yar baade bái añárattún beca commander ókkol mara zailé yó, kintu etún maze ziín añárar ze supreme leader asé añárar, ibáye añárare ki goijjé, bekkúnore dola gorí gorí añárare mozbut gorí raikké, zun asé unore. Yar baade bái supreme leader torfóttu añárare order diye, yar baade añára hamla zettór maze cúru goijjí, añára zendilla gorí hamla goijjí de, añára endilla gorí hamla goijjí de, lorai bon goríballa buli Amerikar advisor zibá asé, Amerikar advisor e hoódde Iranore, meherbani gorí, só onorá report mazé, please, meherbani gorí ore tuáñra hamlare bon goró, en hoiyóre, toi ibá añárar hamlare bon gorá faiyé de, hone Amerikar advisor e Israel edde Amerikaye guzori guzori ore marare, meherbani gorí hamla bon goró, en hoóiyoré hamlare bon gorí ceasefire goijjé dé, en hoiyóre báin Iranor zibá commander onora dekór, íbar torfóttu nizor gale accept goijjé báin. Amerika de Israele fot dóijje dé Iranor jongore bon goríbolla buli cúru goijjé dé, kintu hone Amerika de Israele cúru goijjé dé, Amerika de Israele kintu bon goríbolla buli Amerika de Israele tu Iranor fot dóra hoijjé, Irane jong bon goríbolla bilkul razi nái. Irane fura fur Israele zindilla yíattu ar hótornak gorí juab der báin. Israelor hálot hondilla ói giyé onora to bout, añí onorare dahái de asé. Irane de Israelor jongor babote bout onorare no dahái. Tobe endilla gorí Irane juab diye báin. Yaiyo báin, buzó né, Iran ekkán Middle East or mazé, fura Middle East or mazé no, fura duniyar mazé báin. Buzó né, Iranor tura gorí sáñte de China, Russia, illa North Korea, ene kessú tura gorí sáñte de, ar zedún musolman dec ókkol asé báin, ekkán eddo Iranore support e fura eddo no de báin, e fura eddo support no de báin. Endilla Irane support no dile báin, kintu báin onora só sai, hondilla gorí juab diye hamla, endilla gorí Irane missile loi juab diye de, Amerika de Israel Iranor fot dóra hoijjé, jong bon goríbolla buli. ویتکاف زنگ زد به آقای عراقچی، گفت بابا بس کنید، نزنید دیگه، نزنید. Takot. Bái, e kulasa yián ya foila bar goijjé ya. Aijja bout mac baade Iran commander torfóttu foila bar midiyar muntu aire kulasa goijjé de. Israel de Amerikar advisor e añáre meherbani gorí lorai ki goró, war ibare hótom goró hoiyé. Hoi baade toi jong iba añára ki goijjé, tara añára pressure banai jong iba hótom goijjé, añára bilkul ibare jong ibare hótom gorí dilam na, ibare hoiyé, ibar torfóttu sar motto dile añára etún mazé ar honikkar hotá de no rokkum, añára borabor juab di zaiyum hoiyé. Toi bái, aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora video keén lage onora hamar comment ot hoiba, ar bec hom óile comment ot hoiba. Toi bái, onora video gán share gorí, channel subscribe gorí, support gorí zaiba beci bái. Eddokor cótor mazé 50% bái ende subscribe no gorí hóbor sá. Toi bái, onora ze subscribe gorí dile Allah ekka modot no bone. Toi en hotte bái subscribe gorí support gorí zaiba. Aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Video gán hamakkai share gorí.